Mari hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Songono dohatani Tuhan Yesus, martua maaka na mawas malemi dahati goran, ay pabo surod do nasida, martua maaka na yastodi, ay daw nasida do debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata jala amanami. Sai togu-togu jala rajai marohanami. Marhite-hite to dimi. Asa ulo hami manangiho do majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasa rohanami. Asalam ibaru jalalam badia rohanami. Sai urupi ma. Asalam marhaposa kami tu anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Asa jumpa kami hanguluas saliling ni leling na. Amin. Marede hita sa buku de nomor 377 ayat sada sahat rodi 2. Patik ni debata di mingguon, ima sian katehismus, bidudua ponggol parjolo dohot lapatanna. Au porsia di debata Jehoba, ido ama pergogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Dia do lapatan ni odo. Di parhatu turohaku do adong debatana tumo panasana manggulmit. Di topado dagi kumar parnidaan,
marparbinegean, marpardalan, marpadayan, dilehod do roha tutodiku, jala di pature-ture do isaluhuna, rasi rasa nuaeng, akup nii, dilehod do tuau parabiton do si panganon si ganupari. Rodi nasana hasea diau, dihanguluanon, diramoti doau, asa unang mago jala diodingi doau, di parmaraan, luhut nai, dang sia denggan ni parangeku, manang sia jinou ni tua, tung asi ni rohana sabindoi, doho denggan ni basana, ubahe di leon. Di baheni tamahu papuji-puji ibana, jala tamahu oloi nani dokna, alas saluhut nai. Paboalas ni rohaku di ibana, imana tutu si tutu. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Mari kita saya buka di nomor 165 ayat 2 saat rodi tolu. Tatopo ti madosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugona sohatu dosan jala amanami. Ujo hami do goarmu na badiai. Alana tergogo tami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dah hamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sia namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodiho kami. Asi roham di hami. Saya patok tong madi hami roha hamulate otuho. Oto di porbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalumma saluhuk na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo mangingani hami. Alani perhitian ni nasa asini roha. Say unag tulak kami. Say tangi ho mahami ho ale debata ama. Anak dohoto di porbadia. Amin.
Tabigima baga-baga taringon tu hasestani dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa di hatongamon di Banua Gijang. Di bahini tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akan nama dokro tu ibana marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangihon na sida. Hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Mari kita sebuke di nomor 435 ayat 1 dohot 2. Susi, amusudi, bigimai, sangat roh kumandoi, sonare diki, dunjumang Yesus Tuhanki, tudinama percaya, Yesus Tuhanki, Dia lolong darati, tungsa semui bepangui, mana du, mana tapa, pikul latu, magihona, sunang diki, dung jumang Yesus Tuhanki, terima percaya, terbang balas senang diki, tunjukkan Yesus Tuhanki. Epistel di Minggu Tasadarion. Imana nenek siat 2 Samuel 10 sada. Manguka siat ayat sada saat rodi ayat 15. Tajahama marsika soring. Jadi dung salpu satahun. Jupang musema tiki habor-borhan ni akaraja. Gabe disuruh si David masih jawab. Dohot akan aposona. Bahet donganna rodi sado Israel. Asa disiapon nasida hala amon. Jala ditukum hutaraba, alai tinggal di Jerusalem do anggo si David. Dungi disuruh si David masuruanna. Asa ditakasi pangalahon ni parupuani. Gabe didok halak mak. Ida si Betseba doi. Boru ni si Eliam. Jolmani si Uria marga Heti. Hape dung gabe-gabe parupuani disuruh masuruanna paboto hossa tu si David ni nama nunga gabe-gabe anau. Jadi dung sahat si Uria tujolona disukuni si David maibana taringot tu sonang ni si Joab. Doho taringot tu sonang ni Aka parangani. Doho taringot tu sonang ni Hamusoni.
Hape modom do siuria di labung pitu ni bagas ni rajai, rab dohok salhu na poso ni tuanna, jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Alainin na siuria mamadok si David. Garipoti perpadanani tole Israel dohok Juda maringat di bagasan akau dungudung. Jala tuaku si Joab rodi akana poso ni tuaku marsaro manakas di ladang. Tungulo maau masuk tu jabuku lahu mangat dohok minum jala modom rap dohok jolmaku. Songo sitong na mangulu dohok todim, mulu tung ulu au mabahas si songo ni. Dungi diotang si Dapi mahibana, asa mangat di adupan na jala minum. Pola mabuk ibana di bahen. Alai bodarinai, ruar maibana lahu modom tu podomanna, rab dohot akana poso ni tuanna, jaladang tuat ibana lahu muli tu jabuna. Ia hatani surak na yodo. Patongo kamu masih uria tukan na sumobu marporang. Jala lumida kamu siap pudina asahona ibana laos mate. Ima sahana. Martua doakan atu mangiho katani debata jala nau peopsa. Amen. Marede kita siap buka de nomor 345 ayat 2 sa rodi tolu. Tuhan
dakon mahata porseao tai, songon hina ti dakon nidongata saha porseao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea sa todi perbadia. Adorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mate terpacel do ibana di hao pinar silang, na tuat tuban waturu bumbitanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, rahudu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargugo na sohatu dosani, disima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Aho porsea ditor di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panara Kristen akka na badia, do dihasesani dosa, do dihatai na mantok, mula mangulu sogo daging ni halak kanong mate, do diangguan na sora sudah. Tabigima korsian ina Teresia di uduti manon dohot kor ama.
Tikting namasa di Huriata di mingguan ima tanggal 28 Juli 2024 di pukul pitu. Parjolo, dak danak na sorang, di basa-basa hotuata do di keluarga, risan lumban tukup, inangi boru pangaribuan, sada dak danak boru na di hari Sabtu, tanggal 20 Juli 2024, inganan nasida di Jalan Raya Pondok Rangon, RT 2 RW 4 nomor 34 Wik 2. Paduahon majakon gabe ruas nagok. Sadarion tajak kodo gabe ruas nagok ima elita rohani boru tagaol rap dohot sadayana konna boru. Maringanan di Jalan Bunut Pondok Rangon Wik 2. Patoluhon nanaing marbagas. Tikting Parjolo, naing majalo pasu-pasu pabagas somma, Rainaldo Sirait, anak ni Amang Ramli Sirait, tubuh ni Inang Marsinta Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Depok Sada, Resort Depok Distrik 20 Walu Deboskap, Sian Huta, Jalan Plamboyan nomor 10A, Cagar Alam Pancoran Mas, Kota Depok. Dohot Orwana Kiki Astria Boru Purba, Boru ni Amang Robert Purba, tubuh ni Inang Rosna Boru Lubis, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Serut RT 00 Sia, RW 04, nomor 48 Pondok Rangon Wik 2. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu, tanggal 10 Agustus 2024 di HKBP Depok Sada, Resort Depok, pukul sia wib. Paupaton ruas napidda. Mulai sadarion pidda huriado keluarga, Amos Predi Huta Barat SE, dohot inangi Santi Lumban Gaul SPD, rap dohot dua yana konasida boru, pidda tu HKBP Jati Sampurna, Resort Jati Sampurna, Distrik 10 Sia Bekasi. Inganan hian di Jalan Pandu nomor 20 Sia, RT 02, RW 05, Munjul Wik Tolu. Palimahon, Partangyangan Wik. Hari Selasa, tanggal 30 Juli 2024, Patupahon ni Huriado Partangyangan Wik, Ima Sian Wik Sada 1 Wik 12 di gereja, dohot live streaming, masuk pukul 10 Sia Wib, nama jabui Ima Sian Ruas Wik 12. Paunopon, Dewan Koinonia, Kebaktian Padang Ina Parari Kamis. Hari Sabtu dohot Minggu, di tanggal 27 1 20 Juli 2024, Borhat do Punguan Ina Parari Kamis, Patupahon Kebaktian Padang, Tu Ciater Subang Bandung. Naniuluhoni Pendeta Ririn Mayerlina Boru Sinurat STH. Papituhon Dewan Diakonia. Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyakta akar ruas ni Huria di bagasan Parsahiton songon nam tersurat di tik-tikta. Seksi Pendidikan. Hari Sabtu tanggal 3 Agustus 2024, Patupahon ni Huriado marhite Seksi Pendidikan acara patangyangan Paborhaton Sudeyana Kota na lulus mulai tingkat SD, SMP, SMA, manang SMK, dohot yana kota na masuk tubuh perguruan tinggi negeri dan swasta dimulai pukul 10 pitu wib, maringanan di gereja. Hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024, di Parmingguan pukul 10 wib, Patupahon ni Huria marhite Seksi Pendidikan do pasahaton penghargaan tu Sudeyana Kota na masuk tu perguruan tinggi negeri dohot na juara sada
2 dot tolu tingkat SD, SMP, dohot SLTA. Seksi Kesehatan Manang Klinik Bethesda. Di Patupa Seksi Kesehatan do pemeriksaan kesehatan gratis tu aka ruas Nihuria. Maringanan di Klinik Bethesda dimulai dung sidung parmingguan wik pukul 10 wib sahat tunasidung. Pawaluhon Parguru Malua tahun ajaran 2024-25. Mamuka Minggu tanggal 21 Juli 2024 sahat tu tanggal 10 Agustus 2024 dimulai muse penerimaan Parguru Malua tahun 2024 sahat 2025 laos di jalo surat pengantar sian situa wik jala di pasahat matu sekretaris kuria pasiahon panitia tahun oikumene inklusif Manang Pesta Gotilon dohot hari ulang tahun HKBP Cibubur PAO 45 tahun 2024. Hari Rabu tanggal 21 Juli 2024 Patupaon do rapot koordinator panitia masuk pukul 10 siawib maringanan di konsistoris laos tiktingoma nagabe undangan tusude koordinator asareta madohoti rapoti akagoar pasahoton donasi manang spontanitas panitia tahun oikumene inklusif Pesta Gotilon manang hari ulang tahun HKBP Cibubur tahun 45 tahun di tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon hari ulang tahun HKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun oikumene inklusif 2024 Boima Tajaha Ditik-Tikta Pasak Peluon Padidion Nabadia hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di parmingguan pukul 10 wib Patupaon ni Huriado Padidion Nabadia tu akka poso-poso yanako ni ruas ni Huriata marguru natoras di hari Jumat tanggal sia Agustus 2024 maringanan di konsistori masuk pukul 10 onom wib laos di bawah surat pengantar sian wik nabi pasapulu sadaun buah-buah hombar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasahat bema pelet tahun tu Huria manang tu situa wik nabe dohot nomor rekening Bank BCA onom 2 walu pulu siap itu opat 10 sada atas nama HKBP Resort Cibubur. Pasapulu 2 hon Majaha Tonani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Tonani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 350 sada garing D Walu strip DKI garing Walu garing pitu 2024 si jahon di gereja madapoton napinar sangapon sude ruas dohot parhalado HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta marhite padita resort dohot uluan Huria di inganan Nabi tabema dihamu di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni Huria mardongan roha mauleate di Tuhatta debata dohot lasni rohana sian Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik nani ulihon ni Pareses HKBP Pendeta Bernard Manik MTH
mamuka sian hari Senin satro di Selasa di tanggal 22 Sabtu tanggal 20 Juli tahun 2024 nama ringanan di Bogor. Di Pukado Sinodes Distrik marhite kebaktian dohot ulaon nabadia ni dohoton ni 235 halak sian 237 halak nani hirim Roma dohotisa dengan domardalan sinode distriki sinondangan ni tema alai pa ay baru hamuma dirimuna di bagasan toddi ni rohamuna sian Efesus 4 ayat 20 na pinasahat ni amata Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST dohot subtema di bagasan holong ni Kristus dohot parsauran ni toddi HKBP pai baruhon hadirion parwahon dohot parbinotoan ni akka pangula ruas dohot sude lembaga HKBP lau mangulahon pajawon ni di debata na pinasahat ni amang ketua rapot padita Pendeta Maulinus Uwe Siregar MTH tema dohot subtema di sinode distrikon manogihon sude ruas ni parsinode dohot sude ruas ni Huria HKBP manomu-nomu sinode godam HKBP di tanggal 21 tanggal 8 Desember 2024 di Seminarium Sipaholon Tarutung Tapanuli Utara. Debasian ulau ni sinode distriki mamajalo barita pakobasion ni Parases Badan Audit dohot laporan keuangan distrik di halason parsinode do pakobasion ni distrik mamuka siat tahun 2020 sada 1 Juni 2024 ton marhite sadani rohani huria dohot resot lau manupahi ulauni taridadoi sian barita pangulauni Pareses na di paadar di tongani sinode distrik suak songoni di halasan parsinode do parsitutuan ni sinode sude huria di HKBP distrik Walu DKI Jakartaon lau manupahi tanggung jawab tu dana sentralisasi keuangan ni HKBP songoni nang patuduhon dukungan nagok tu aka program ni hatopan domu tu tahun 2024 tahun oikumene inklusif di HKBP di ondolhon sinode distrik do asagano kuria makarikoton parsauron na ubidang tu akan humaliang dohot patupahon ragam ni ulau na dengan tu masyarakat sopola manadikon hinarikot ni na mangayahi hasadaon di tonga-tonga ni huria masyarakat dot bangsota songoni nang lingkungan hidup asa marhitei gabe jupang hadamean dohot lasni roha tahirim do marhite aka program dohot ulaun na dipatupa jalan naung mardalan di HKBP distrik Walu DKI on lumo bimai tahun oikumene inklusif 2024 ton lampatakason pajongjong ni HKBP distrik Walu DKI Jakarta gabe bohi dohot lokomotif di hasadaon ni roha dohot paralealeon di Sandok distrik na adong di HKBP di Patupado nang pamiliton di bagasan rohanayas sian tangiang dohot niojar ni panggora ni rohani sude parsinode tarpilit madua halak anggota MPS 10 halak anggota MPSD 2 halak anggota pemilihan sinode godang 3 halak anggota badan audit dohot 5 halak calon pareses tu periode 2024 1 2020
Aka Oma Goar-Goar Nasida Parjolo, anggota Majelis Pekerja Sinode MPS IMA, Pendeta Kamiden Sitanggang MDiv, Dohot Sintua Insinyur Res Roberto Sinurat. 2. Anggota Panitia Pemilihan di Sinode Godang, Pandita Rijon Malcolm Siahaan STH, Dohot Situa Patar Roland JN Hasibuan SH. Patuluhon anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik Manang MPSD Sian Pendeta IMA, Pendeta Tupal Samuel Silitonga MTH, Pendeta Albert Doharman Manalu MSI, Pendeta Rijon Malcolm Siahan STH, Pendeta Kaminter Hutagalung STH, Pendeta Jasa Simorangkir STH, Sian Situa IMA, Situa Rotlani Lumban Tobing, Situa Alberto Simarmata, Situa Akmi Simbolon ST, Sintua Andar Islan Siburian SH MH, Dohot Sintua Ginanggam Nenggolan Eskom. Papaton anggota Badan Audit Distrik IMA, Sintua Ramses Butar Bustar SH MKN, Dr. Surya M. Dominik Pardede, Dohot David Panjaitan SE. Palimahon calon Pareses Sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta IMA, Pendeta Sumihar Sinega MTH D. Min, Pendeta Ridoi Batubara STH MPDK, Pendeta Arthur Sitorus STH MM, Pendeta Abednego Sirait STH Dohot, Pendeta Dr. Andes Donald Sianturi MDiv. Di halalason Parsinode do hasil nipamilitonon di bagasan unduk Dohot Serep Niroha dirajumi Parsinode jalani debata doon mamilit sian akan naun maraga mangarade diri turagam ni ulaon di tonga-tonga ni hulia. Tatangya koma asana saha putusan naung ditotopon Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di tanggal 22 tanggal 27 Juli 2024 maboan hadengganon Dohot Hadameon Hamajuon Dohot Transformasi Haroroan Nilas Niroha Tu Sandok Huriatta di pasu-pasu jala diramoti Tuhata para sirohana sumur ngima hitabe dinalamar situtu ganu peruas Dohot Parhalado mangulahon parsaoran panindangion Dohot pakobasion di bagasan panugun-nugun nitod di Parbadia. Amin. Bogor 27 Juli 2024 Tabe Mardongan Tangiang HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, tanda tangan Pendeta Bernard Manik MPH. Songonima tikting di minggu tas sadarion aka tikting na mangihut boy mata jahana tarsurat di warta jemaat tabe. Horas Madihita, selamat hari Minggu ma. Tabe gema ede puji-pujian sian uik 2 diuduti manon sian uik 10.
Mara de mahita sia buke de nomor 655 ayat sada doho uduna laos tapa pungu mapeleatang sada adoho sada be. Yesus Tuhan ku diholawon asa mangi utuh otokton ku hiroha ku inang diawon sonang diho tokton. Oh Tuhan Tuhan
Yesus bangun, bangun yakin, dada biara pos rohaki, oh bangun yakin. Dameni debata na sumurung sian salu naroha. Imana mengaramoti ate-ate do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamuakan na inaulongan di bagasan ko hari Tuata Tuhan Yesus Kristus. Taparade marwata menanginangi sian hatani debata jamitat di bagasan menggutta saderion di mana diene sian Johannes onom Johannes biduonom ayat sada sa rodi ayat 15 songonom ma didok desi asa dung salpui ditari pari Yesus matau Galilea Tiberias alai torop mahalak mangihut tonibana ala di ida nasidat tadda akka nabinan natunahasitan. Dunginakok ma Yesus tudolok laud nutusi rabdo akka sisianna. Ala jonok nama pasca are raya ni Yahudi. Dungi menatap ma Yesus di ida ma torop halak Roma dapat tonibana. Jadi didok matu si Filipus. Sia dia matu horot taroti asamangan akaon alai didok pesawoni nalau mangujuni ibana do. Ai dibotoh yaddo si bainonna. Jadi dia lusi si Filipus maibana dang saya roti harga 200 hupang asa di jaluganup nasida sasauti dungin di dok sahala sian akka sisiani ma si Andreas anggini si Simon Petrus nama dok ibana adong do di son sadada danak nau peok 5 roti doh 2 deke alai sedia mai tunasai torok alai di dok Yesus ma dok kon hamu mahudul akka jolmai alai bidang do japala disi dungi hudul ma disi torop ni bawa harga 5.000 asa dibuat Yesus ma akka roti di dok ma mauliate di parlehom mai tu akka na huduli sia dekei pe songoni sa guru tu lomoni roha nasida. Alai dung busur nasida nin nama madok akas sianna. Papungu hamuma akai bai-bai asa unang magopo. Gabe di papungu nasida jalagok ma 10 apang eba sian na 5 roti na sesudah akan namangani. Aso dung diida halakita da naung binani Jesusi ni nanasida ma on ma tutu panurerangi nanang ro tu portibion mamoto ma Yesus nang ro nasida manoro ibana lao pabakiton gabe raja. Jadi maporus ma sasadasa tudoluk. Ido sana. Shalom horas madita kamanginang. Sada konteks perikop nas cukup familiar. Naong somal tabigi apalagi hita kanang metua
Tang binoto mang nang pigahali biot tabigi, bukan. Nungatung basa jut. Jala yakin doaun nang di anak kota pau puta di sekolah minggu nuaing pasti do terbigi cari tahun. Sada carita na cukup populer. Alani populer na sudido na opat evangelumi mamaritahon. Alain waeng secara khusus versi di si Yohanes na yang idauta aha malapatan ni 5 roti do 2 deke marhite tadda halungangan na pinatupan ni Jesus di Danileon na 5.000 halak. Alani adong dosa dede ni iakay na kota pauputa na mungkin tong tapangido dede ho di jabu. 5 roti 2 ikan Tuhan Yesus yang memberkati dimakan 5.000 orang sisa 12 bakul 12 kerajang dot kerajang nuaing suku majuita inadongan asa sahunda tabu jami tahun buasa luwi 12 apangena je inadongan maru pani asa sahunda tabu jami tai aladangan ong disi halak bata biasa tuluk di tesi akenang pinang satu lupa jelarak kiau jami tahu song ini ngomong bah bahasa etik me tiba di huta anak kiau mengalang jagal mololau inong ni batu merujuk namanya ya merujuk torningo do buat dia udah mak ningo dotong inong ningo dote sondang ke hirana kota te buat dia inong ningo dotong kan Muhammad jarang no mengalang juhud jagalate setiap rupani ko julu dilu dumano iya kan marsai manuki asyat tumeh na bapak rupani ya kan manang julu rotulang kan ipe julu metong-etong diba suruh diba keluar lau banget tulangi ipe du saya tulangi mangan baru pilih mah hua-huana itu tahun iya kan si pata ngayanya ku jami tahun na jului jaladong do namar ningot adi rokot tuau dung gabi ruas di Ciwuro na muse sewingut udah baca bitanya mangin na ahai cari tadi buna pasugit ala jarang mengalang jagal mula manuk na tuwe-tuwe dungi suruh menaruh topung HP itu ngedeleni dibuat mau tikotik isojuk butin na sewingut udah jami tanya mangin HP songoni do amang najulin na ima parsigok na marapani dungi muse anggo dihalak kita tong sada tradisi haso malan na dinggad do molomar pesta hita di boda basugit dosu labatan ni mengalidakon na adong itu dah halak namar pesta di hutata labatan ni mengalidakon na adong alani maila do hasuhuton sotung rapar sotung hurang ala roak katodong jadi gudang-gudang do apalagi di hutan nami enda belgata alam sahalak di hutan nami lamangan Yuseo do gudang dak foto mena saya dia belgai itu kan daripada bolongin na akan aroma kan jengai pada dia plastik na jadi na salah itu maksud tu lopan nape belga do ban makut nama cebelga apalagi di Tuba kan adang boy otik lopan di Tuba kita partuba bukan
Ido, ikolas doro hadi hulai do tu lagi. Ndak kolani kacang napi kotuhor date. Ahi maju tarik tu sirupani. Labatan na dia munakan nungan. Sada na dang idota marhite turputa manggobar hon. Di perdalanan ningolutta melotari pujorubani na 15 ayat nakinani. Coba bayangkan Bapak Ibu. Lam torop mamangi hutto ni bana ni nanaki ayat sada kan. Merdalapat tuhalangonan. Nunga botari. Nunga male. Nunga loja na sida. Ujungna gabe adong mamasalah. Nani hadopan ni nani hutto ni. Nani hadopan di sisiya do tuatay. Ima masalah. Dos labatan na hamuna kamanginang na parjulo na nang dohono ni Jamitata sa Darion di bagasa perdalanan ningolutta di saliling di hasianganon say jujuk do jupang akamasalah. Selalu kita dipertemukan dengan berbagai-bagai masalah kehidupan. Begitu banyak masalah-masalah yang kita hadapi, termasuk itu masalah kebutuhan utama. Si panganon, si numon, do tempat tinggal. Masalah namar pardubuan nang tuhahi pason. Masalah namar pardubuan nang tu finansial parhepengon. Natulu kebutuhan na di bagasan guluton, saya jujur di jumpa kita. Songon masalah di bagasan parngulutta. Ana taida marhite jamiton. Ale taida do cara ni Tuhani. Papatarhon huasona manarihon ngulu ni bangsona. Dina masa situasi do kondisi naso mungkin. Tapi Tuhan membuat menjadi mungkin. Amin. Ketika terjadi sesuatu yang tidak mungkin, apa yang kita lihat melalui perikop ini, bahwa Tuhan berubah menjadi sesuatu yang mungkin. Ketika terjadi sesuatu hal ketidakpastian, keraguan-raguan di dalam kehidupan ketika menghadapi masalah itu sendiri. Tetapi Tuhan membuat sesuatu kepastian. Uju dihadapi jupang dihadapi situasi do kondisi na maul situ tu alai berubah gabe solusi makoron olop-olop jala lasni roha. Pokoknya dia munakan Tuhan kita, Tuhan Yesus yang kita lihat melalui perikop ini, yang selalu punya cara, punya solusi. Nagabe si Peopota yang luar biasa di bagasan nguluta. Tuhan Yesus yang mampu menjawab segala persoalan kehidupan kita. Inilah intinya. Kemampuan Tuhan kita Yesus Kristus yang mampu menjawab persoalan kebutuhan seperti apa yang kita hadapi di dalam kehidupan kita. Apakah itu kebutuhan sandang pangan, apakah itu kebutuhan finansial, atau kebutuhan yang lain. Alanin waing ahamatona dituhatta dihita di mingguta sadarion. Nagabi jamita si Peopota napatuguhon roha do haporsyota. Nahuida adong mamanang napiga na buhay taputihi marite jamitata sa daryon. Laho mangulopon pabua na marhuaso do Tuhan Yesus manarihon nguluta. Jelas roh anak kining dia ke edenya ka kategorial ya
mamuka sian Inang Teresia, unak kolsoan, unang mabiar, airi batado nama nario. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Lalu disambut doa dua, Tuhan adalah pertolongan kita. Karena itu sepanjang hidupku, aku akan memuliakan Dia. Wes 10 ayat disarihodo nguluta. Amin. Cengat macetak kasbe di tugu-tugu kita. Alani pesan sian hata ni tuhatta sadarion di hita di patudu hodo songon nau patujolo nakining saliling di ngoluta di portidion say taadu pido akka masalah ima masalah najupak kita di turpuhon uju mahiu jalan male akan atoropi di halongonan ingo tabu do pe tike 10 tahun nasalpu tike 15 tahun jubileum 150 tahun na KIP hita di stadion nani uluhon ne purusta na 70 pigala kita sitehe marpungu 20.000 halak nani hadiran nih Pak SBY. Coba bayangkan Bapak Ibu, karena di sini dikatakan hola bawa 5.000 halak dan doho do beda dadak dan doho do parapuan. Yang saya bayangkan itu banyak orang sekitar 10 bahkan 15.000 orang. Tapi bagaimana nasida dengan tongon di halongonan diadopi akka sesirani songo dia mana sida laho manarihon akka narikot omma natahi dan waing diamuna kalungan uju taadopi masalah di bagasan nguluta masa gudang do nasi guruhonotta marhite jamita di bagasan sadarion boha sikapta jala dia masih pasti di ngotta molo jupang masalah kebutuhan nataguari nakinigani naparjolo di dok boha sikapta diajar hotur pohodo tu hita porlu do hita lam marurat natugu. Orang Kristen perlu semakin berakar yang kuat di dalam Tuhan, yang adalah Tuhan yang mampu menjawab segala persoalan-persoalan kehidupan kita. Tapasiding ma sikap ni dua halak dinani dok ni sikap ni dua halak sisian dinani dok ni tuata Yesus nakin sia dia ma tuhorotta akaroti asamangan akaon ninna mulu malay ta sonari bodoh hatok patu padak juga marpesta gotilok kita non rata-rata bigala metara tehenaro marpesta gotilon 200 selitulu bajoropani paling-paling 3.000 ate anong dito 3.000 marpesta gotilon angadong. Taito bayangkan ini 10-15 ribu sebetulnya. Ala di nasinukun itu hatta Yesus, sia dia do tuhoron akaroti asamangan akaon, alai jamitatta sadariom menosohon. Tapasiding ma sikap na Jupang di si Filipus do si Andreas na pesimis, ya. Na pesimis songon si Andreas na hitung-hitungan na say patujulohon pikiran nang pinanglileng nasida mangihutot Tuhan Yesus nang pinanggodang di ida nasida na pinatuban ni Tuhan Yesus
Tapi kita lihat Filipus pesimis. Tapi kita lihat Andreas hitung-hitungan masih. Tapi gak tahu kita naong ruas ni hakai pion. Seumur-umur. Alana natoras tape bahkan upung tape unga gabe halak Kristen. Alani dia pitu dia lusisi Filipus dakin. Dan saya roti harga 200 hupang. Dia pesimis. Dan mungkin nih. Dan mungkin. Sedia matuhoronnya tuhodoi. Ena sida di halongonan. Sedia matuhoron nina. Pitortalu ibana di bayi masalah. Satu hal yang kita catat di situ. Yang perlu kita hindari. Filipus terus mundur ketika dia menghadapi masalah. Nang pinya di dok naking ena menguji do tuata Yesus. Ai di boto do nanai si patona. Buasa kami talu si Filipus ala di pangasahon ibana dirina malang hola dirina sadiri di ida. Kemampuan dirina sadiri di ida ibana. Dan di ida ibana di hilala ibana najonok do Tuhan Yesus di labungna. Dan taida najojot najonok do Yesus di labungta. Apalagi zaman nueng mulu najolo mula dong Tuhan Yesus di Palestina dan dong di Indonesia. Alayang gunuaeng tuata Tuhan Yesus di dia pe sadihare pe nunga dong ibana di bagasan tordina. Lupa ibana na adong do Tuhan Yesus di labungna. Tapasiling ma songon hadirion misi Andreas na hitung-hitungan. Ay dialusi si Andreas nakin biaya sia. Adong do dison sadada danak nau peop 5 roti do 2 deke. Alay sadia mai tu natoropi. Apakah ini artinya untuk orang sebanyak ini dia berhitung, dia hitung-hitungan ala holan 5 roti doho 2 dike, dia berhitung dengan sedikitnya roti dan ikan ini. Amo kadungan adonanaing dohonon ni sikap na duay tuhita sadarion. Songonido jojot nang hita jolma di bagasan nguluta di hasyang anon. Diloas tuhatta do hita songon na diuji do hita jojot songon na dihutur galupang ni portibiodo nguluta ala ni ragam ni akka kebutuhan na adong ta hasiholi di bagasan nguluta. Diluas tuhatta do hita si pata mangay na hasit mga dupi masalah na maul manu boban na borat alay taida do dihabuna kanungan songo dia ma tuhatta Jesus laho mga lihon solusi di na diadupan na pinasaha na tusisyani. Nuaeng pe diamo kamanginang hita di bagasan nguluton. Jojo nei ngolosonggop sahit. Ado napitor melintas tubuh di bagasan pikirata. Jad dia mahepeng lau marubat. Ahama patu-patu si finansial manang kemampuan sendiri jut na pitor melintas molo songgop persahiton di bagasan nguluta. Memang dihabuna kalungan denggado adong perhitungan pertimbangan keuangan itu penting. Tetapi bukan itu yang terpenting. Pertimbangan keuangan finansial juga penting.
Tetapi bukan itu yang terpenting. Kita akan terjebak dalam kebuntuan apabila kita menghadapi seperti itu, lalu kita melihat hanya diri kita sendiri. Kita akan menghadapi kesulitan. Kita akan merasa di dalam titik terendah apabila kita hanya melihat diri kita sendiri. Alani dua dia mula kamanginang, mulai didok topi minggut sadarion, marhua soro Tuhan Yesus manarihon ngoluta, lapatanna wajar dohita harus bergantung kepada Dia. Orang-orang Kristen saat ini melalui korban ini supaya bergantung hanya kepada Dia, kepada Yesus yang adalah sumber segala sesuatu yang ada di dalam kehidupan kita. Janganlah bergantung kepada apa yang kita miliki. Ahaman napatapar napuna nuang amanginang. Ahama nasidang tapeo di bagasa nguluta. Mungkin sedikit. Dilala roham masayotik. Tahilala dan sanggup. Mulai marpesta hita tahilala dan sanggup hita. Manewa gedung marpesta di Jakarta. Tapi firman ini mau mengajarkan jangan pernah tergantung kepada apa yang kita miliki, tetapi tergantunglah kepada Yesus yang adalah juru selamat kita. Jadi kita berbaju malang doli-doli dongan dodah. Inna namar baju ima tu doli-doli. Bang, tidak bisa aku hidup tanpa kau. Inna. Romusema dongan kidoli-doli. Madok tu namar baju. Dek, aku nggak bisa hidup tanpa kau. Inna. Apa sosial lagi? Ya kan? Dang saut. Nang pedang saut laki, tung do bangulu. Ya kan? Sarati kidok kudung saut nasida namar keluarga. Kidok koninat tema tomate. Pak, jangan tinggalkan aku ya. Gak bisa aku hidup tanpa kau, Inna. Apelau mamat na itu benua gijang. Tong do boy mana? Mengulu kan? Ate hidarong ison inahan. Ate, tong do. Jadi jangan tergantung, jangan pernah tergantung kepada apa yang kita miliki. Jangan pernah tergantung kepada orang yang lain. Tapi tergantunglah kepada Dia yang sanggup menjawab persoalan kita. On mahagugon na perlu marurat na tugu di bagasan nguluta. Jangan pernah bergantung kepada apa yang kita miliki, tetapi bergantunglah kepada Tuhan yang adalah sumber kehidupan kita. Amin. Nuaing songot dia mahita mangyahi tujulu asalam maju bahama hita mangalaka ang giat sa jupang hita huwa suhagugoon halongangan nasiat Tuhani dia ma sikap na di halomoho Tuhani syakitan wain diajarhon turpuhodo na paduahon dihita sadarion. Songo dia penatadupi masalah-masalah sai tabay manguluta gabi ngulu nani halomohon ni Tuhani. Sai tabay manguluta ngulu nani halomohon ni Tuhani. Tanikmati mapanarihonon ni dibata di bagasa nguluta. Asa manang nasadia penatapeop na dileo Tuhani nang sadariope pasahat ma tutangan ni Tuhani.
44 tahun saya melayani di HKBP. 44 tahun. Mulai tema wartata naking ruasta pandita ridu ya, calon preses. Luar biasa deh. Ya, anggu biana ruasta dope. Yakin doa mau lebar panupak tuatai anggia di luas ibadah tong. Ya. Biasa 7 ita? Apa 1 hian. Nang pedang rapau do ibadah melayani di son, tapi melihat karakter do seret di rohana. Wajar dia dikasih Tuhan memimpin yang lebih besar. Amin. Saya diago udang pe. Tapi daro di hama masa ni tadda halongangani. Adong dia muna kamanginang. Na taida na berperan. Hasasau di tadda halongangani. Ala taida do kerjasama. Ya, memang dung di tangan Tuhan Yesus roti do 2 dekei didok mamauliate bersyukurlah dia madok mauliate beibana ala dong 2 deke do 5 roti ipi asa dileang matu akasisianna dungi disuruh makan atau ropi madok suruh ma juguk akan atau ropi ninna amuna kamanginang tidak naneng dohoro dison haja jadi di tanda halungangani ada peran dakola peran ni Tuhan Yesus alai taida do peran ni sada danak na olo mangalehon na puna 5 roti do 2 deke nang pe di boto ibana do dan cukup roti do deke alai radido ibana mangalehon tu tangan ni Tuhan Yesus. Malaudok nak kining 44 tahun saya melayani. Kalau kumpul dana sumber daya panitia pertama sekali itu selalu saya doakan sebagai simbol 5 roti dan 2 ikan. Itu juga yang selalu saya lakukan di Cibubur ini. Ketika kita mau membangun kumpul dana yang pertama itu saya selalu serahkan kepada tangan Tuhan Yesus sebagai simbol 5 roti dan 2 ikan. Puji Tuhan. Semua apa yang kita rencanakan di Cibubur ini dari tahun ke tahun luar biasa. Luar biasa. Walaupun sebetulnya kita juga banyak pergumulan bukan. Alai songonima kita nang di tonga-tonga ni keluarga. Sadia pena adong otipe. Alai taida kerjasama. Songo dia danahi narade mangan leo tu tangan ni Tuhan Yesus. Taida ro di sinang akasisean narade olo mabagi tu natoropi dilehon guguna idul apatanna. Jala taida ro nang akan natoropi dinanino di Yesus do mahudul akan natoropi rade do nasida mangului tu na Tuhan Yesus asa dapotan pasu-pasu na kita ikor rade do hitataratu tertib dan gaul menerima berkat dari Tuhan harus tertib. Apa yang diteladani napi nasaha ni natoropi na hudul nasida gabi hudul manasida mar 550 mar 220 tertib lausido nang pesan molo nang dihita pasu-pasu nasihat Tuhani di dalam keluarga harus tertib, di dalam keluarga harus teratur, semua harus teratur. Itu yang diajarkan melalui khotbah kita pada hari ini. Lapatanda hasasau di halongangani rabdo Tuhan Yesus ala olo nasida rade mangalehon adong na mangaleh roti do dekke adong na mangaleh gugu adong na mangaleh keteraturan ketertiban. John Sun seorang bapak gereja menggambarkan sebetulnya kita semua orang percaya memiliki 5 roti dan 2 ikan.
Johnson mau menggambarkan semua kita orang percaya memiliki 5 roti dan 2 ikan. Karena kita memiliki 5 jari dan karena kita memiliki 2 tangan, 2 mata dan 2 kaki. 5 jari yang tetap terbuka untuk memberikan sesuatu kepada seseorang. 5 jari yang tetap menjadi orang yang berderma kepada orang-orang yang patut ditolong. Dan 2 kaki, 2 tangan yang tetap natotong ringgas lau marsileon-leon. Begitulah Johnson menggambarkan kehidupan kita. Nabu dunian dadanai dang mga leon alaradedo ibana marbagi nang pesaotik. Nang peotik do na di pardapuna ibana radedo ibana mga leon. Dos lapatan na dihamuna kamanginang dang pola jolo dilulu ibadah dongan nan asing. Papungu. Gak gitu dia kepada orang-orang lain. Kumpulkan supaya semua orang bisa makan. Gak begitu dia. Alai otip pena di parnapuna ibana. Radi ibana mangaleo tu tangan di Tuhan Yesus. Hama kamanginang maranganangan do sehali dongan. Sasaralak. Naibana madiangan non. Di lewat Tuhan ini dia rezeki. Alat tuh membangun gereja nami. Iko kulean tu gereja 200 juta. Mulai lihat dia saem. Iko kulean tu hepata 200 juta ini bana. Iko kulean tu kategori 100 juta. Iko kulean tu padita 100 juta enggak. Tapi 100 juta. Kemarin itu malam itu. Jadi tinggal 300 juta naik. Tinggal 400 juta pediawin. Pendek cerita, terjadilah pelebaran jalan. Laku majamuna doh tanona 2 miliar. Olah laku tanona teleponi bana. Bapak harus teken. Rumah bapak akan dibeli sama tanahnya 2 miliar. Enggak. Ujung lama ibana. Diteken ibana mah. Dung diteken. Mulai ibana sudah tersongko ibana. Sok. Olah sok ibana. Ada kia di bareng ibana. Hebeng sok di godang. Laslau ibana. Ada yang dohoro di sini. Unang pola barangan kita ikut jolo gudang. Asa marsileon-leon, itu dan yang dohonon. Una pola marangan-angan. Alai sedia pe naboy, tupatan ng tu pesta gotilonope, sedia naboy. Lakukan. Serahkan ke tangan Yesus. Serahkan ke tangan Yesus. Saoti pe naboy. Jalan dapar pudi, alani nuay targau basude, na pinasahan ni Tuhan ini dihita. Hargailah yang sudah diberkati Tuhan. Saya godang pesi bahasa-bahasa ni Tuhan. Jangan pernah buang sisa-sisa. Aina so dia bolokon do gabi lobi 12 apang. Gari plastik nama buku sih. Dah usah dibuang idangnya. Mulai ate mah di pabrik perusahaan waeng. Nggak boleh didaur ulang ete. Gabi sepatu, gabi tas kan. Jangan dibuang. Dikasih sama. Ada yang ngumpulkan itu. Ada yang ngumpulkan. Jangan pernah dibuang sisa-sisa. Apa yang sudah diberkati, semua yang sudah diberkati, jangan pernah dibuang sisa-sisa. Asa terus kita ditupahi, tuatei di bagasan buluta. Martanyang kita. Mulai teman di Tuhan, di atam na mga kuningihan, pasu-pasu ma persoran nami sadarion. Nang di bagas sadarion Tuhan, ubah kaimba di tangan nami. Di nabi nasa basa homo danak di keluarga ama nami risan lubatukup inang boru pangaribuan. Saya pagudang-gudang ma leo mahay pason nang tunatorasna. Gabi anak halomonirham. Nang ruas nuriam naginakon sadarion.
Saya gabe ruas na burju manasida. Pasu-pasu Tuhan. Dia ka ulaon na siganu pari. Asa saya buituk lao manarihon akan nariko itong-atongan keluarga. Pasu-pasu matuhan ni anak kon nami. Nanayang majalo pasu-pasu parbagason. Rainaldo si Rait. Dot Orana Kiki Astria Boru Purba. Pasu-pasu manasida Tuhan. Gabe ripe si Tiruon. Habaora ni pasu-pasum nang tuak katiki na nangro. So ngoni manang ruas ni Huriam. Napidda siyan Huriam hakai peci buburon. Amos Fred di Huta Barat. Santi Lubang Gaul. Di dia penasida Tuhan Marhuria. Say lampatupuhon. Haporsyon nama pabahodo mual ni saluhut. Akan narekot di bagasang ulu nami. Pasu-pasu mga pertanyaan wek nami. Do punguan lansia. Pertanyaan remaja do naposo bulung. Lumobi matahe Tuhan, dinabora akan nami para hari Kamis. Patupaon kebatian padang di Ciater. Asiro ham Tuhan, horasi manasida menikmati kebatian padang naniluhon ni inang padita nami. Horasi manasida nang mulaan non tu hutan namion di tonga-tonga ni keluarga. So ngoni manang inanami pungan inahanna. Nama rencana yang borat di minggu naro, ipe Tuhan, saya mendapat tuluson akan narikoti di rencana nasida. Tuhan jauh di bata aman nami, di bagasan sadarion, wele kami maho Tuhan, marningot akadongan nami na di bagasa parsahiton. Aman nami na po sompa dita, Chris Pandoli harap, songoninang, inang sinaga boru siagian, songoninang inang stopul boru si majutak nang sedang pemulihan di tongan ibagas nasida. Mulai di Tuhan ala nunga di tupai ho pangubation na jinalo nasida. Jaladina pemulihan nasida nuaing. Say padipos leom mahagogo ni haipason. Tu nasida ang yaboy hami Tuhan maraipason nang tu akatik kinanang ro. Alay Tuhan di bata aman nami. Ubak kami di tangyang nami nang sadarion. Kenny Julianti inang napitupulu na sedang dirawat di rumah sakit Hermina Bekasi. Amang ito bing Boru Tokator na sedang dirawat di rumah sakit Sentra Medika. Inang sinaga Boru napitupulu na sedang dirawat di rumah sakit Tebet. Inang siregar Boru Siombing na sedang dirawat di rumah sakit Adiaksa. Inang Silitonga Boru Pangaribuan di rumah sakit PAD. Inang Stopul Boru Simajutak. Amang J. Sinaga di rumah sakit Polri. Ale Tuhan, sa itu pahima pangubation nasida. Anggi ale Tuhan, marhite-hite aka tangan ni dokter, aka tangan na labok, nabuy mga lehon, haipasot, sulukma, haipasot, tanggal ma, sa siya pamatang nasida. Lumuy ba Tuhan, di bagasan sa daryon, banon nami, di tangyang nami, yanak komu, Dionysus, Leonatan, Sigalingging sian uwe 2 nandaing operasi tumor di rumah sakit Polri Kramat Jati Sadarion. Pakai matuhan tangan ni dokter. Laho mananggali say siapa matang ni anak ko. Unang alang asin roham Tuhan. Sa pala naong di basa-basa ko di tonga-tonga ni keluarga. Say pasu-pasu masudah tindakan na pinatupan ni dokter nami. So ini man Tuhan aka usaha-usaha kegiatan sesi pendidikan, sesi kesehatan, nang panitia tahun okumeni inklusif di namar rolo-polo pamini tahun on. Saya homa Tuhan nama perguguyhon sudina aka penyelenggara lumuwi ama namin na nami panitia dalam rangka patuluson ang giat sa utami Tuhan marlas ni roha. Ale Tuhan so ni makaruas ni Uriam namar ulang tahun hatutubu daw ulang tahun pardonga saripeon. Saya leom magajang niumur di bagasan haipason. Loas mahami Tuhan marlupulup marhiti ay hodo mual di saluhut na manariok kami di saluhut na perdalanan ningulo namin. Pinuji maho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amen. Jakon mata ni tuata marede meita sen nomor 777 laos tapasa ma pilihan tanda berdua.
bata amata nasumari hono ai gari akabunga sari parulo sino apurik leang leang di barburu di bata tutuan di bataku marinde dia sasuri ursaku di pada usiana sasuri ursaku di pada usiana. Ikut tangi honon
Marende India Sasudi ulsuku di pada usiana Sasudi ulsuku di pada usiana. Unang say hol soan ho sumari unusan tuangin si panganon unang susah roham ay di mata amata na sumarihonmu ay bunga say di parulusido apulik liang-liang di parudu di mata tutuan di mataku marindi-indiang suku di pada usiana sasudi ulsuku di pada usiana. Tapa dumarota martang yang maita tapa sahab ma peliat tahun tu di bata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo arorohan ni saluhut sila leona dinggado nasa ulibasa na mauliutus. Upasata ni masyanani lehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajomu di tonga-tonga nuriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asa lamutadahami godang di selelomi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajomu, say sauk malaman ni roham di Banua Tongoso na di Banua Gijang. Leo matuhami sa dairo nangulua siap hari. Sesama dosa nami so panesa nami dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gioto pangujunan, palua mahami sian pangagong. Mahamu di bagasa dami, calo hamu ma pasu-pasu siya tuhata.
Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama boyuna tuho jal asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim.